B, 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 bukan batuk biasa. Sudah tahu belum tentang tuberkulosis atau TBC? Awalnya batuk biasa, demam, lanjut batuk bedak lebih 2 minggu. Kadang sampai batuk berdarah. Kayak itu tuh. Buruan periksa ke Poliparu sebelum terlambat. TBC atau tuberkulosis dapat menyerang siapa saja, dari anak-anak sampai dewasa. TBC bisa menyerang tidak hanya organ paru saja, tapi dari ujung kaki sampai ujung kepala. So, hati-hati ya dengan TBC, karena penyakit ini sangat menular.